Ada 8 ciri-ciri kucing pembawa keberuntungan. 1. Kucing jenis Wisnu Watondo. Kucing jenis ini terkenal dengan keheningannya yang mendalam. Mereka dianggap membawa energi keberuntungan besar dalam kehidupan pemiliknya. Kedua, kucing yang betah tinggal di rumah tanpa diberi makan dan perhatian khusus menandakan bahwa rumah tersebut dipenuhi dengan energi positif yang kuat. Ketiga, datang dalam keadaan sakit sebagai pertanda bahwa kita harus berbuat baik dan segera memberi pertolongan, maka akan membuka pintu rezeki kita. Keempat, menatap tanpa berkedip. Ketika seekor kucing menatap kita tanpa berkedip, maka itu pertanda akan datangnya rezeki besar dalam kehidupan kita. Kelima, kucing yang melahirkan di rumah kita, maka momen tersebut sebagai sinyal positif dari alam semesta. Keenam, berada di sekitar kita saat beribadah. Ini menandakan bahwa doa-doa kita diterima Allah dengan penuh kasih sayang dan kebaikannya. Ketujuh, kucing yang tidur di dekat pemiliknya menjadi simbol dari koneksi emosional yang erat antara manusia dan hewan peliharaannya. Kedelapan, kucing yang meminta makanan saat kita makan.